Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Wamũkĩte ata mwendwa mũsyaĩĩsya? Nĩ wĩkwatyo wakwa kĩoko kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Nĩ ĩvinda yĩngĩ, matukũ 21 mweinĩ wa katano mwaka wa 2021, ngĩũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa kĩlungu We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ĩla ĩthĩawa yĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkũetee mũeni wĩ kĩtumi, mũeni wĩ mwanya ũkwinĩa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Tũneenany'e nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, Facebook vala twĩ live nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Na ũmanthe Facebook page yakwa ĩtawa Steven Mwema Kenya. Ĩndĩ ve post neekĩa vu nĩ na mũsanii ũla nĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, enda wĩkĩe comment yaku vu, nĩngwĩtha ĩndĩ ngĩmĩvĩtĩa. Mantha Facebook page Steven Mwema Kenya, ũ like the page, na ĩndĩ tũendeea na ũneenany'a witũ. Tũma SMS kana ũtũmani mũkuvĩ ũkũlĩtye mwini ũla twĩ nake ĩkũlyo. Namba itũ ya SMS nĩ 23915, 23915. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Steven Mwema, nĩnaũthokya twambĩĩe na ũneenany'a na mũsanii witũ kana mũeni witũ ũla twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wamũkĩte ata? Nĩamũkĩte nesa. Nakwa nĩ mũseo. Ĩĩ. Kibwezi nĩ kũseo? Kibwezi kwĩ mũuo. Aya, amba ũtavya mũsyaĩĩsya. Wa mũsyaĩĩsya wa wĩthwa mwene direct, mwĩtha mũsyaanĩtye direct yu. Mũtavye niwe ũũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Mũtune. Mwana mũkii wa Ngai. Ĩĩ. Na nĩ family. Na syana itatũ. Ĩĩ. Na eka nĩmũtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kũmbunya Kibwezi mpaka kũmbikya vandũnĩ vaa. Na ĩngĩ nĩtũngĩa Mũtongoi mũvea nũndũ wa kũnĩ host. Yeah. Wĩka ata? Nyie nĩ mwini wa gospel. Nĩnĩnaa mbathi sya kũmũtaĩa Yeova. Na wasya wĩ family. Nasya nĩ family. Kwoou mũndũ ũtonya kwĩthĩa ekwenda ĩndĩ twĩtaanĩsya ũmanthe. Eka atĩ. Ambĩe kũteswa nĩ ĩsu ngole. Ambĩe kũlwa nũ. Ambĩe kũlwa nũ. Yeah. Wambe Kibwezi nĩ kũseo. Kibwezi kwĩ mũuo. Nĩw'aa Kibwezi nĩ kwĩthaa kwĩ kũmũ mũno. Nĩ kwĩsie kua kana no kũmĩte ũndũ kana nĩw'aa kwĩthaa kũmĩte. Kibwezi ti kũmũ as such. Nũndũ kwĩ matunda. Nĩkumaa matunda. Nĩkumaa matunda Kibwezi. Na andũ no maĩmaa mboka. Yeah. Kwoou Kibwezi kwĩ green. Kibwezi ĩ kũseo. Mboki no ĩvĩtaa. SGR nĩvĩtĩle ovu. SGR yĩ ovu. Leli ũla mũkũũ naw'o nũvĩtĩlĩte ovu. Yeah. Mwĩ athime mwĩna leli ilĩ, mwĩna Mombasa Road. Twĩna Mombasa Road. Na ve tũlaĩ natwonie vu, mwaĩlĩte ũthi sava. Ũkenda kũka ũsisya malaĩ nĩ ovo. Kwanza ũkamanenga maiũ na maũthengea. Yeah. Na nĩw'aa Kibwezi nĩ vakuvĩ na Mombasa. Nĩ vakuvĩ na side ĩsu ya Mombasa. Kwoou no mũjaribia kũneena Kiswahili kya Mombasa. Aswahili mevo. Na twasye Kiswahili kingĩ vu no ta kya Mombasa. Ai, mwĩ kũseo. Ithuĩ tũsyoke vaa wininĩ. Wambĩĩe kwina ĩndĩĩ? Wathi wakwa wa mbee nakũnie 2017. Na host aini aingĩ vaa mambĩĩa wathi ũla woo wa mbee maseũvĩtye. Mayaũ record. Waendie maandĩkanga ũu na mekalanga pesa kũka ingĩ meũ isu nĩsyo syĩmbaa maandĩka. Mathi ũ record. Wathi wa mbee wa ũ record. Wathi wakwa wa mbee nĩna record ye, na na shoot. Wathi waku wa mbee waĩ wĩva? Wathi wakwa wa mbee waĩ Story sya Ũvũngũ. Story sya Ũvũngũ. Oh, ti story, yani wathi wĩtawa Story sya Ũvũngũ. Oh. Waĩ Story sya Ũvũngũ. Yani waneenea ĩũlũ wa ĩvinda ya Ngai amina na kũmba mũndũ. Na yu nayo nzoka yoka yakenga mũndũ. Ĩla yakengie mũndũ. Yu wesa ĩthĩa yu tũ story twa ũvũngũ twĩ na mũyo. Twĩthĩawa mũyo. Yani wathi wasya story sya ũvũngũ syĩthĩawa mũyo. Lakini nĩsyetae kĩkw'ũ. No tũtinie vai nĩ kenda ũka tũkamanya nĩ mwini wĩ studio. Story sya ũvũngũ syĩthĩawa mũyo. Story sya ũvũngũ nĩsyetae thĩna. Story sya ũvũngũ syĩthĩawa mũyo. Ĩndĩ story sya ũvũngũ nĩsyetae kĩkw'ũ. Nĩ mwina, nĩ winaa kwaya? Ĩĩ, nĩ ngathi vu ngasearch Kibwezi PAG nĩ kũkwona. PAG thi ũmanthe PAG wĩmbĩthĩa vu nthĩnĩ. Nũndũ we nĩwĩsĩ ũsũnga. Kwaya na nĩsũngae. Kwaya ndisũngaa. We nĩwĩsĩ ũsũnga? Lakini kwĩsũngaa mũno we search ĩte tondũ tũsũngaa. We nũsũngaa? No nĩkĩangaa video. Nĩtwĩsĩ confirm. Nĩtwĩsĩ ũsũnga. Nĩtwĩsĩ ũsũnga. Wathi tũ confirm. Yu wesa ĩthĩa yu ninye na kwaya leader. Tũtambĩte we wina kwaya wina wasya wĩva? Nĩ bass. Bass. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Yu na wesethĩa yu ninyie na leader, na matwaa mathi ma record. Akili yakwa yambĩa, onaku waĩlĩte ũrekodi mbathi syaku. Ĩla noonie producer, ũla noonie producer etawa Kilonzo. Ambĩa kwoko tate. Yu va mwasya yu mwĩka kwamba tata. Nĩnoka nakũna wathi, new'a wathi waeka ati, waeka ati, twa record wathi. Twaendeea mpaka na shoot wathi. Yeah. Mũvea na ndaĩa kwaku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya kĩlungu kĩĩ kya We Nũũ, wĩ nakwa Steven Mwema na Boniface Ndunda. Boniface Ndunda. Ũla wĩna bass. Wasĩtye ni Urbanus Kivaya kutoka Kajiado, show iko poa kabisa, Mũtongoi TV. Ni Urbanus Kivaya, nĩ mũvea mũno Urbanus, na ni Emmanuel kutoka Mbiti, kutoka Mbiti, ndĩsĩ mwembandĩkĩa Kĩswahili nĩkĩ na no wĩsĩ Kĩkamba. Kana nũndũ mwĩw'a mũngĩ mũtune asya nĩ mũsomu. Twandĩke Kĩkamba. Ni Emmanuel kutoka Mbitini, Kitui, ambia Boniface ako sawa, ashikilie wokovu kabisa, alafu niekee song yake moja. Twĩka ata? Kũya kwatĩĩa vu, shikilia hapo. Wewe nĩ lũmĩlye. Ase wĩ sawa. Nĩwethete Ngai mũno andongoesye. Paa mũndũ ũngĩ ambĩte mambo makwa, mambo makwa me poa, mwĩsyaĩĩsya. Yu mũndũ wĩ Boniface. Yeah. Mũndũ ũla ũtonya kwenda kwĩsa kwĩka collab nake nũ? Mũndũ ũla nĩthwaa ndienda kwĩka collab nake katika Kenya, twasye Kenya. Nĩsĩ no, ona no wendo na andũ angĩ onthe. Twambĩe Kenya. Ni Wilberforce. Wilberforce Musyoka. Kĩtumi? Wilberforce mbathi syake nĩw'aa syĩnthuthya mũno. Na syĩnenga vinya. Ĩna kũmbia vevanĩ. Wakomana nake vandũ? Wilberforce nĩtũkomanĩte nake. Wakethania na moko? Nĩtũneenanĩtye nake. Nĩ my friend, by the way. Mwaũkethania na u na moko? Nĩtwakethanisye. Vandũ nĩw'aa ĩ, wakethania na mũndũ wĩ nguma moko, ũko ĩtina wĩkĩte mũvuko, ndũkakethwe nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩngethi yĩ vata. Ĩngethi ndikavutĩke. No, Kenya ve mũndũ endaa kwĩseka collab nake. Ĩsu ti Kenya nengĩ. Oh, nĩ Tanzania, yu twĩke kwasya. Tũthi Tanzania. Tanzania. Tanzania nenda Mboni Mwaitege. Volume 2 wathi ũla wanengete title ya Ĩmindo. Nĩ Ana Wacha Kulia. Wathi ũsu umanie na kyaũ? Wathi ũsu ĩ, na nookie nakwatwa no mathĩna fulani. Wesethĩa nĩw'a nĩona mathĩna. Mũndũ wĩ mbesa nũkwatawa nĩ mathĩna ĩ? Nũndũ wew'a nĩ mbesa ĩ. Ii, na. Nũndũ wathithya wona ta nĩ na mbesa ĩ. Ai, wĩ kaindo kana no. Anyway, kwa kuona ta numie tu, na eko baloka ba. Ndwĩ mũmosu takwa. Ai, we, kawasya nĩ na mbesa. Mbesa, it's okay, Ngai nũmbathimĩte, ndio lea. Ngai nũmbathimĩte o kĩwango kĩla ũmbathimĩte. Lakini umo wakwa. Oh. Umo wakwa numĩte background ya mathĩna. Palikuwa na mtu mmoja, wa Rama wa nchi ya milima, jina lake Elikana. Alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine Penina. Hana, wacha kulia, Mungu anakuona. Hana, si uwache kilio, Mungu anakujali. Yeah. Na yu kwoou ethwa nĩ wini, no nĩtonya ũthuthya andũ ala mekwambĩa ta aini. Ndũkaine wathi waku ũvangĩte aĩ wina wĩkwate mbesa. Ina wathi waku ũnenge andũ message. Na makiitwa, Ngai ndalea ũkwathima. Kwĩ wathi waku wathima andũ ngoonĩ, ndũlea kũathimĩka. Ekũlya ĩ, Ndunda wĩamua kũkũna collabo na Lũma Mũsolo nĩkĩ? Nũmwĩsĩ Lũma? Lũma Mũsolo nĩmwĩw'aa, nĩnamwonie. Mwĩa, lakini mwĩsene. Twĩsene. Eka kwina, wĩkaa ũndũ ũngĩ mwaũ? Eka kwina yu? Nĩ businessman. Ũkona biasala aja. Nũndũ nĩngwona wĩna kakonde katende, iti, Kwani kakonde katende nĩkĩ? Katende nĩ mbesa, nĩ mbesa nĩ sabuni wa ngoo, na no sabuni wa kĩkonde. Kakonde no katende nũndũ wa kwana wa ngoo nĩ. Ti lazima mbesa. Nĩ ndesa, nĩthũkũmaa wĩa wa jua kali. Ndesa taili o kũvĩvya. Na nĩona cyber yo vandũ. Yeah. Kibwezi. Kũu. Ovu stage ya Kibwezi. Wĩa wakwa w'onthe no ta wĩ vandũ vamwe. Mũtongoi nĩtawa Purity Paul kutoka Kathiani Ngoleni. Salimia Ndunda sana na umwambie Mungu amubariki sana. Amen. Nĩkwasya nĩwaĩw'a Kiswahili? Nĩw'a. Akwĩa wathimwe mũno. Ambĩa nĩathimwe mũno. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya kĩlungu kya We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Steven Mwema, na mũndũ ĩ Boniface Ndunda. Boniface Ndunda Mũtune. Endeea na ũneena naitũ nthĩnĩ wa mitandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya @Mũtongoi TV KE, @Director Mwema, tũtũmĩa hashtag we nũũ, nĩsa kũkwĩa nĩ vilingi wa mavoo, lakini tũsyokethetye ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa tũisũnga wathi wa mũndũ ĩ Boniface Ndunda. Tũmanye kana nĩwĩsĩ ũsũnga, nakwa kana nĩwĩsĩ ũsũnga. Twĩthĩane ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa. Nĩ Mũtongoi TV. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte nĩ tei waku Ngai. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte nĩ tei waku Ngai. Ũndũ mwenye natembea ndwĩkĩte street boy, nĩwangwatĩte kw'oko nũndũ nĩ mwana waku. Kũndũ mwenye natembea ndwĩkĩte street boy, nĩwangwatĩte kw'oko nũndũ nĩ mwana waku. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte nĩ tei waku Ngai. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte nĩ tei waku Ngai. Mathĩna mwana thĩna, nĩwandongoesye Mwĩai, nĩwandongoesye Mwĩai, nũndũ nĩ mwana waku. Mathĩna mwana thĩna, nĩwandongoesye Mwĩai, nĩwandongoesye Mwĩai, nũndũ nĩ mwana waku. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte nĩ tei waku Ngai. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte nĩ tei waku Ngai. Haleluya. Haleluya, Yesu. Osa nguma na ngatho, mwana wa Ngai. Kũvika vu mbikĩte, nũmbangũlĩte methoi, nũmbangũlĩte methoi, nũndũ nĩ mwana waku. Kũvika vu mbikĩte, nũmbangũlĩte methoi, nũmbangũlĩte methoi, nũndũ nĩ mwana waku. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa. Haleluya. Kũvika vu mbikĩte, nĩ tei waku Ngai. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa. Kũvika vu mbikĩte, nĩ tei waku Ngai. Nũkĩlya moko makwa, ngũtaĩe Yeova, kakita nangũnĩte, ngwete solo na mbenzi, nĩina nĩthyũkĩte, maũkuta momboke, nose wathimo wakwa, nũndũ wenu we Ngai. Nĩũkĩlya moko makwa, ngũtaĩe Yeova, kakita nangũnĩte, ngwete solo na mbenzi, nĩina nĩthyũkĩte, maũkuta momboke, nose wathimo wakwa, nũndũ wenu we Ngai. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte, nĩ tei waku Ngai. Osa nguma na ngatho, wĩ Ngai mũmbi wakwa, kũvika vu mbikĩte, nĩ tei waku Ngai. Nũmbũkĩlĩtye Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku, nũmbathimĩte Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. Wambĩa, nũmbathimĩte Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. Nũmbũkĩlĩtye Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. We, isu twĩna nĩkyo? Alto tuo? Twĩna nyau? Twĩna nyau? Isu oyu twaine? Isu ti alto. Alto tuo? Na wasu, athis no wĩnĩke bass? Nũmbathimĩte Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. Nũndongoesye Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. We, mũsyaĩĩsya new'o, ĩsĩ ve syĩndũ iw'aa itheanĩtye. New'a feelings sya ĩtunĩ. Nĩsĩ ve ala mathembie nthembo. Kaini na Abeli. Kaini na Abeli, yeah. Mwe athelela vaa. Ĩngĩ atonya. Yatonya. Nyie nĩw'e yakwa yatonya. Ngotea Ndunda mũno, Ngotea Ndunda mũno nĩ Benjamin Muli, nĩo vaa Juba, South Sudan. Wĩna mashabiki ma nthĩ sya nza. Nĩ ũguo. Kwoou wĩkethya mashabiki, asianĩkethya mashabiki ma Makueni, ma Kitui, ma Masakũ. Ma Juba. Ilovi, Mombasa, Na ala ma nthĩ sya nza, kana diaspora, okay, kwa Kĩsũngũ. Diaspora. Hi, Mister Ndunda, ĩkĩa bidii mũno na mũĩkĩĩe Ngai nyie nakwathanĩa mũtokaa kuma kwa Ngai. Amen. Nĩ Sospita Musyoki Athi River. Amen. Ona isu mboya syakwa. Ĩĩ. Kwanza nĩvoyete mũno. Nĩwasyoka wathanĩwa. Nĩva your dream performance, kana vala wasya nendaa kwĩswa perform vandũ fulani? My dream performance. O nĩvoyaa nĩse kwĩtwa Churchill. Vala ũtonya kwasya vau nĩvo ĩndĩ maũndũ makwa mavĩndũkĩie maseũva. Wathi vala ũno wakwa ũnokie ũvĩndũkĩa nĩ kwa Jawabu. Ĩĩ. Jawabu nĩwe wangũnĩie wathi neew'a wa change. Mashabiki waku nĩwendaa kũmanya outside wini. So, vaa vethaa ve tũkũlyo mũonza twĩ laisi. Ĩĩ. Ũkethĩa ĩndĩ nĩwamanya. Vandũ vala wendaa vyũ, vandũ vala best in Kenya, ũtonya kwenda kwĩsa ũthi ũtembea. Nĩ va? Vandũ vala nenda. Kenya yu, vandũ ũtonya kwĩw'a wenda kwĩsa ũthi ũtembea. Ndũkambĩe Kibwezi. Ti Kibwezi. Wĩkala. Kibwezi, ndyavika Kisumu. Ilovi nĩndembeangĩte. No nenda ũthi o Kisumu. Ngavika o airport. Ngasisya. Na wĩsĩ Lake Victoria? Ĩĩ. Na wĩsĩ Lake Victoria nĩvo vaumĩte ũla ũsĩ wandĩkĩtwe Bibilianĩ wa River Nile? Nile, River Nile. Ehe. Ve kĩndũ ona ũkalasimĩthw'a ata? Ndũya. Ngalasimĩthw'a ata? Ndiya. Ĩĩ, yani, ve kĩndũ ũtaĩsa ona ũkalasimĩthw'a ata, ona ũkalasimĩthw'a ata, ndũya. Kweli mũndũ no nĩthe kyoa kweli. Nĩthe kyoa kana nzoka. Yu ũkalasimĩthw'a nĩ ũya nyi kweli. Ndũijecho. Ai. Ai, yi. Ũkatũngwa na ĩtina. Nĩkyo kĩla ũkwĩka thayũnĩ waku. Nĩkyo kĩla ũtonya kwĩka tofauti. Kĩla ndonya kwĩka tofauti. Ti kũsmile. Yaĩlĩte ũsmile tofauti naku. Kũve mũndũ ũsmile ana ũla ũngĩ ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Kwa hiyo ũkatũngwa na ĩtina, ũmantha smile ĩngĩ tofauti. Ĩĩ. Na yu, waĩlĩte yu oneka kwina. Waĩlĩte ũthi Churchill, ũkathekasya andũ. Nĩw'o. Aya, nĩ kĩndũ kĩva thayũnĩ waku ũtonya kwenda kĩtũngĩlĩle? Kĩndũ kyeekĩkie ne wĩw'aa nĩ vaseo kũu kĩketũngĩlĩla, no nĩw'e mũyo, ngĩw'a mũyo ũla neewie. Nĩ harusi yakwa. Kwa ile ata? Kwa ile ata? Ĩketũngĩlĩla yu yĩthwa yĩ nzeango mbee wa ũndũ yailye. Kwani yaĩ mwaka wĩva? 2020, 203. 203? Oh, haya, ĩ 203 o yu yũka yĩ tofauti. Yu, ũkanewa mwanya wa ũthi America. No wende ũthi America tu? Ĩĩ, no nende. Na nĩnenda. Wĩ na andũ atatũ. Wĩthi na andũ atatũ. Wĩthi na ono ono. Nĩthi na andũ atatũ. Sisya ndũkaotwe ngima wĩo. Nĩthi na kĩwandu. Ngasyoka ngathie first born yakwa. Ndia si. No mantha ta brother akwa ũla mũkũũ. Mũkathi America. Na tũyũlũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu, keka syĩndũ syonthe nĩ sya langi ũmwe. Ũtonya kwenda syĩthe sya langi wĩva? Green. Green. Ĩsu nĩyo langi wakwa. Ĩveta green mũno. Ĩkũlyo ya mwiso. Tũkasyoka myaka 10 ĩtina. Nĩ kyaũ kĩndũ kĩla kĩtha kĩ vinya kwaku kwĩka? Nĩ kyaũ kĩndũ kĩla kĩtha kĩ vinya? Myaka 10 ĩtina, ũsisye mĩndo, technology ĩthe nĩyavĩndũkie, maũndũ angĩ maingĩ nĩmavĩndũkie. Nĩkyo kĩla kĩtonya kwĩtha kĩetete thĩna vyũ. Kũsyoka myaka 10 na Tũkasyoka myaka 10 ĩtina yu. Nĩ communication. Yĩtha ĩ thĩna mũno. Yĩtha ĩ thĩna mũno. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ Boniface. Nũndũ wa kũneena naitũ vaa Mũtongoi TV. Na asante. Yu ve andũ me manakũlya matonya kũkwata ata? Katika Facebook, nĩtawa Boniface Ndunda. Lika kwa YouTube, ũsearch Brother Boni. Brother Boni Ndunda. Instagram, Boniface Mutune. Aya, ve namba yakwa ya simu. 0721 373 558. 0721 373 558. Nũngwatya.